Ras Anutin. Jangin. Yuk. Jangin ciet, dasar magibaan, jangin ciet. Lah, aduh. Adi lebihan. Kéné, empak, empak. Tuh. Menang. Adengan. Nih, kejam. Pindah ke ibu. Enggak, enggak, Bu, enggak. Wah, Sarudin. Uras, Sarudin. Uras. Siap, siap. Tuh. Nen. Kelemah ini kan terus. Pun. Terus, rija kenegak bapak. Kosong. Hidangan Pak Ngan. Wih, ternyata rame luar biasa. Punapi gatra semeton titiang sareng sami, becik? Aduh, sing nyak semangat. Punapi gatra sareng sami, becik? Pun ngajeng, pi durung? Durung ngajeng. Nggih, nika wénten keris durusang. Maksudnya cingakin luar biasa. Bindan pin ada acara pameran logam dan mesin apa nih? Pedinget rahina Tumpek Landep. Suksema, Bu Aji Rai Mantra, dan luar biasa. Program begitu luar biasa dari Pemkab atau pemerintah Kodiar Denpasar begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk pemerintah luar biasa. Ya. Asal bang orang Denpasar tiang nak iri, napi mawinan Denpasar maju, Denpasar hebat, sing cara jumah tiang di Bangli. Ampura niki tiang curhat, tiang uling Bangli. Asal orang Bangli tiang nak iri, Bangli paling lacur di Bali, pasih sing lah. Yakti makanya Denpasar maju karena pantai laut adalah sumber kehidupan. Bedik-bedik gaéna apa maju. Denpasar ngelah pantai, Pantai Sanur maju. Gianyar Pantai Lebih maju. Klungkung Batu Klotok. Karangasem Candi Dasa. Bangli napi terkenal? Rumah sakit jiwa terkenal. Tur ngelah besik di Bangli apa sing ada kebanggaan. Semeton idang sareng sami sampun ledang nonton pasti bingung nyén ini pragina tumén ngenah bungut cara buaya. Adan titiang I Madé Blauk Andi Galau. Blauk nika wénten artiné blauk, blauk ka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan, gitu artinya. Ampura nih tepuk tangan ragu-ragu niki ngerti? Oh, ten nggih, tiang blauk, tiang asli saking Bangli, tiang kos ring Batubulan, kawitan Batu Madeg, hobi batu akik, bungut batu kancing. Kasal pun orang Bangli, sira ten uning Bangli nak mula seken. Makanya liu nak orang makin pragina liu, dharma wacana liu, motivator liu. Ada pebalih tiang besik di TV. Mari kita tertawa, tertawa itu sehat, kasal bekedék, koné pasti seger, kasal bekedék pasti sehat. Ampunang kukuhin nika 100% nguluk-nguluk. Jumah tiang di Bangli siu nak kedék. Sing ada lemah segar nang besik tu. Konyang lemah budo tu. Tepuk tiang mau penonton nak liunan ibu-ibu, liunan cewek-cewek, kasal nolih tiang ibu-ibu, tiang inget ajak mémén tiang jumah. Mémén tiang jumah umurnya 60 tahun, gayanya 25 tahun. Mémén tiang. Latihan rejang renteng 3 bulan sing bisa-bisa. Ke pura sing latihan, kasal mémén tiang ke pura besik nuturang kebaya. Biar tiang uling désa mémén tiang mapayas serba mahal. Kebaya Prancis 1,5. Kemenag 800, sandal popit sama selai. Ke salon di korbelah. Meli canang 4, 5 tali mahal kono. Apa nusa tu? Adin tiang masih ampura niki tiang curhat gedé, tiang adalah adi cewek tamat SMA mangkin kuliah salah satu perguruan tinggi di Denpasar. Ngekos di Badung. Sekak nawang gumi Badung mulih ke Bangli. Maturan ke Pura Dalem payas adin tiangé cara naga banda. Bajuné bawa cara patung DGWK sing pragat pidan tu. Muni mau baju ke pura coba pikir. Kamené bawa, pané ngenah sibak. Bokné barak, mesemir. Bongné barak, tunangané bapak. Ngamun pupur bas tebel, warna mua ajak warna batis melainan. Warna muané putih, warna batis biru dongker. Nak sampun umum dija-dija gumi kita pangenah ya sugih, pangenah ya mewah. Ingat orang pintar mengatakan, jangan malu kelihatan miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya. Dan paling seken. Makanya tiang, dia lagu Nabi Dro, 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 Dro. Gamelan. Angklung gamelan. Nying, nying. Oh, dalang gong bekimang angklung gamelan. Adi seken tabuh menék dia nih. Ada pragina malaib, ba gamelan sing ngigal nih, bedik ada malaib. Ba ada tabuh nak khusus untuk ci, ada tabuh ci pesu, ci gamelan ngigal pesu. Tabuh apa tuh? Ané mara tuh? Tabuh angklung. Tabuh angklung? Yén tabuh angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Aduh, bangké ngigel kéné. Sing ya bangké ngigel, artinya kerjasama yang baik, ada penonton ramé, ada penabuh, megamel, ci awak pragina ngigel. Ada tabuh? Pragina ngigel. Ngigel. Uli pidan suba. Uli pidan. Kéto. Kerjasama. Baik. Sing kerjasama bertentangan. Tentangan engkén? Karan ba angklung léklék igelang ibuné. Ke Bangli kan kirim ke 87. 87? Orang gila. Sing ya kita kerjasama, ada tabuh sing ngigel, bedik lah katin dija sing ngigel, daerah seni, daerah maju. Dija. Ini Denpasar. Denpasar. Daerah maju. Ada apa sing igelang ibuné bedik? Ada cek paksan ci, cang orang sing igel aja. Anda manusia, saya pun juga manusia doang. Wujud Anda dengan saya sama. Pemikiran, latar belakang, semua berbeda. Jangan dipaksakan kehendak orang. Yang marah tabuh, ngigel, yén cang uli pidan dadi pragina. Mungkin aéng tabuh, sing té ngigel. Oh, nah, penabuh. Anak tamatan asli Kohar, ISI, jangan tersinggung. Jelema di telung ngenah. Mara pragina tuung lek-lek kangklung ngadakang pangénggalan bangka. Sing ya kéto da kerja sama, ada penabuh ngigel, bedik ci bungut uling pidan sing ngigel. Pragina apa pesu sing ngigel? Pragina apa? Apa? Drama gong. Bali masih tetep kental dengan drama gong. Oh, iya. Ngenah kencang. Oh, yén drama gong sing mesti ngigel. Yén drama gong sing mesti ngigel. Biar ada tabuh. Biar ada tabuh. Modelnya kayak gitu. Modelnya. Contoh. Cang pesu. Nah. Nenu, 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 Pak Biong, Sutan, ta, ta, ta. Nawegang ida dané, titiang drama gong. Simpel mainan. Sing cereci, wah, wah, Nasarudin. Eh, pragina bangsat, ibu. Ci lemah awak, ci. Cek ada ci ngigel lemah lengah awak tumén, ci maya apa petan, ci? Lemah awak kasar, ci ngomong lemah beler. Apa nanti? Awak tumén, ci maya melang ngomong apa dengkak-dengkik, ci lemah awak. Oh, cang tumén. Tumén. Ngatur kén penonton. Ngatur kén. Siapa yang tumben, saya apa Anda? Nih, Bu. Perlusan nih. Jeng ijokang megaé nih, nih celingan nih. Nggih. Jeng ngaé keturunan panak utang dong. Panak utang nggih. Ini orang tuanya. Ini. Oh, dia ada di panitia. Anaknya ada di sana. Orang tuanya tidak ada. Bah. Tolong orang tua, dah tua. Sia bulan, ngaé, idup, ngeleklek, kutang. Eh. Jangan berbicara apa adanya, belak-belakan. Adi kéto ci carané ngorin, melang pang luung berita anak ilang gitu, bungut ci. Nah, cai ngomong. Berita anak ilang, sira madué kapatutané durus rereh ring setan panitia, kéto bungut. Oke, 9 tuh. Bulan ngleklek. Beler. Duh, naik ke. Nggih, para bapak, ibu. Tolong datang ke Museum Bali bersama anak. Hah? Dini jauh-jauh Museum Bali. Hah? Dini. Artinya datang ke sini. Oh. Tapi jangan lupa ikut dengan anak, tolong ingatkan. Jangan happy berduaan tapi lupa dengan keturunan, memberikan tempat wujud untuk menuju ke kemu. Uling ija man bahasa kekemu. Bungut cina pangsakan tuh naik itu. Awak tumben mai, mara orang cecang tumben, ci tumben melang ngomong apa yang ci sesai mai. Ya, dong orang tumben. Nah, engkén. Yén cang, dong orang tumben. Hah? Berato ci, taén milu, baik dini, bo. Tiap tahun, PKB. Dini cang jalan ngedekat di Hub Center. Oh, majalan. Majalan. Begitu ben itu daerah-daerah Denpasar. Ada, baca pokoknya Denpasar, Hah? Badung, Bali, cek khusus, kerdak cang. Oh, idah-idah apa cerita? Cak idah-idah. Oh, kemudian idah-idah ada melali apa ini? Aku melali pantat di mana melali? Mana kan? Drama gong. Oh, ngigel drama. Pidan dong, cak. Aduh, masyarakat nih, Nggih. yang ngalih drama gong, Hah? sing ngidang cara jani, 1 minggu, 3 hari, Man? 4 bulan, 6 bulan, mara man drama. Oh, yén sing gitu? Sing man? Ada bisa gitu tuh? Paling laris. Oh. Jangan takon kinci. Nggih. Kalendernya bulan, kudu bisi tanggal. Oh, biasa 30, 31, umum tuh. Biasa. 30, 31. Robah. Robah enggak sih? 35, 40, jangin. Ada gitu? Cang ping sasur, ping petang dasa, cang ngidang ngigel. Ah, bulan. Menghibur masyarakat. Banyak kedék. Hah? Sing taén madem jumah. Ora nancangé nyéng kada nyangkut kan. Cang. Ngomong apa adanya. Oh, karena bos lais, bos lais. Oh, berarti cang ngerti, Ci, sai ke Denpasar sing orang tumbén, berarti dramané pidan lais. Lais. Sing ada ngalang. Sing ada ngalang. Pidan. Ajak paling hebat. Pidan. Masyarakat bau uning. Drama gong. Oh? Lais. Lais. Pidan. Benar. Men jani sing ada ngupah. Aduh, nyakit hati sih. Sing jadi pemain drama. Sing nyakit hati, cai bes mel di pragina drama, makané sing ada ngupah drama gong. Lén bo pemain ajak liu, lén kelemak, mesti mahal, nyuruh ci ngupah. Ya, apa pertanyaan ci? Sing paling ngomong tuh. Ibu kenyataan. Ini orang ci paling mahal. Drama gong. Sing ada drama gong mahal. Men, yén sing belum mahal, ada sing ngupah drama. Tanggal sing ngupah. Engkén. Penonton. Hah? Ané ada pada malam hari ini. Hah? Nyén dedemen ino pemain dramané. Hah? Ané seneng ino. Ané seneng ino. Makacang suba berangkat. Pemain drama gong. Benar. Cang nak matakon seken, cang cenik mulih nak demek meli drama, cang. Cang ngomong apa adanya. Yudana, Putra Denpasar. Raja Gila. Uli Ubung tuh. Uli Ubung. Mokoh, mokoh. Aduh. DPR. DPR apa? Dalam Puri. Nak udah itu loh. Mati. Kalian ci DPR wakil rakyat. Oh, Yudana mati loh. Mati. Anu Uli Ubung tuh. Oh. Putra Badung. I Gangsar aja I Gingsir jak dulu. Oh, pelawak. Gingsir malulang. Gangsar nyusul. Nyusul. Kedua-duanya MPR. MPR apa? Merajapati. Udah itu. Mati. Pada MPR kan itu wakil rakyat. Seniman drama gong Gianyar. Mokoh majambul papurik cangi, dadap, dadap. Dadap. Oh. Hah? MPR sing. DPR. DPR sing. Men ijo. Konden makedatan. Hah? Nu kambang di Golawah. Nah, engkén. Mati. Oh, di dadap mati tuh. Bener. Uli Sukawati tuh. Oh. Nyaman ci uli Bangli. Nyén? Dolar. Di Dolar. Ah. Benegakin R3. R3. Bo melinggih rong telu. Oh, berarti main drama pokoknya pemain drama. Hah? Nyén demen ino kén masyarakat. Hah? Makejang magerudukan ke dalam puri, saling peliwak. Apa kadén alih kemu ada. Cang matakon seken ci kemu pesaut ci lemu. Cang apa adanya berbicara. I Yudana. Mati. Gangsar aja I Gingsir. Mati. I Dadap. Masih mati. I Dolar. Mati. Konyang mati loh. Men ci bener mati. Mumpung Pak rainan ci nak sing ningeh berita terkini di dalam puri jani nak ngaé drama gong. Nak konyang di dalam puri bo ngelah pasangan tetap. I Gangsar pasangané I Gingsir bo ditu. I Dadap pasangané I Kiul bo ditu. I Dolar pasangané I Petruk. I Dolar bengong dalam puri karena sing ada ajak ngigel. Pang payu jani I Dolar ngigel, mu jani berangkat. Mumpung ada dua seluung. Angklung bo latihan nying nying. Ijo. Dalam puri. Dalam puri. Bang lu cang mengikuti sarasehan. Bosan pragat. Hah? Bincang-bincang sarasehan untuk budaya Bali ni. Be sukses. Be pragat, cang nyak ke dalam puri ngudiang sing. Ngawagang. Ring ida dané titiang sané nonton wenginé mangkin. Ledangan. Cicing ipun. Adi nak nyolé orang ci cicing. Kayak aja sempet gede berkadang. Udah ngomong dan ngikut balik, balik. Truk. Ci aman suling, aman ngeling nak mata apa sih ya, cujang bungut apa sih ya. Sing ada ganjel. Matur Bang Sekan. Dolan tu suling ya. Jering-jering bulun kalong. Inggih nawagang titiang, ring ida dané titiang. Semeton Bali sané seneng ring drama gong. Menawi ta wénten yén laksanan titiang, atur titiang sah sauh wantah mangkin manten kacunduk matemu rasa ring titiang. Sampun puput sarasehan puniki, titiang pacang berangkat. Oh, nyak ci mati to. Ngudiang sing. Men? Pang sing paling atman cangé barengin ke mumi. Ah! Ci lemah beler, ngudiang cang ajak ci mati, ci mati, mati. Kena timpal ci né konyang itu. Yén cang kemu nyén tawang cang. Lemah beler. Oh. Timpal ci né konyang itu. Timpal cang itu. Benar. Sing lah, yén cang mati, sing dadi majakan. Sing ci mati-mati kén. Yén cai, awak truna, gedé bayuné. Mula. Mula ngomong nah. Ya anggap ci gampang sepele masyarakat Denpasar. Ngomongang, wéh, mati itu majakan. Mara tua kénkén. Mati ya. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, tolong. Anda generasi muda, generasi penerus bagi orang tua. Oh, pang sing ada nglikadin, pejalan ciné nganginang, ngawanang, anang anjo. Yén ada anak tua, capa céné, sing isi men kena cainé. Kénkén, pang bebasan, ngamah narkoba. Benyah Bali né kénkén, peta kén cai. Truna ajak Bali, ajak Bali, nglécék mertua matiang. Anda berjalan ke depan, generasi penerus tanpa bimbingan orang tua. Amburadul, buktikan kata-kata saya. Yang ngomong apa adanya, nak tua dok kayak tuang. Anda generasi perlu bimbingan, tolong. Cai gedé bayun ciné. Bisa ngomong ya. Penonton, saksi, ngidang ci nak tua. Bang kaén kok. Hah? Ngidang. Yén cang jelema tua ngaé cai molas cang ngidang. Adi liu. Yén gedé bayuné. Men cang nak matakon kan melang cang urin aja. Ada. Cang nak sing nawang, nggih. Sing nawang lah ada undangan, liu ada pragina ngangkat HP, lemo sing rasa pang santun lemo. Bén, ikuti perkembangan zaman. Yang ada telepon angkat ya. Angkat langsung. Lah, gua mangkat itu. Adi sing ngendih dia. Ah! Kena sing nggak tanya hidup gitu. Sing langsung angkat, sing lengah. Oh, mati kan? Oke. Dong, HP ciné memunyi, ada sing telepon. Oh, dong, dong. Dong, ini konyang apa HP lu? Wah. Meh. Mesti Badah. Ini lampu, tuh lampu. Ah, sing kan lampu. Begalang nih apa? Sing, sing, gitu. Neng, kan? Oh, sing ada ginjalnya lah di sini. Sing ada sinyal, ci bungut. Sinyal. Oh, tuh, Bu. Ini konter buka, Pok. Bro, bro, yang Ah, dah, dah, dah. Mani sama Dah, dah, ngerepotin panitia. Bapaknya nyambung, ci. Tapi nyambung, raga menghibur. Jangan ngerepotin panitia. Benar, ada telepon sing Tapi buka akal. Akal bedah. Aduh, cai sing ngerti, sing kena akal. Cetak. Tumben, tumben neboin HP kena don. Om Swastiastu. Nggih, tiang riki ring depan Museum Bali. Depan Museum Bali. Orang cang milu. Niki ngajak belauk. Rame. Dalam kénten dalam rangka sarasehan niki kénten. Rame, rame orang. Nggih, masyarakat bé Denpasar banyak kénten nggih. Maaf. Nyén né? Yéh. Beliau cing orto maro betakon. Aduh, kadén nyén, oh, mama. Aduh, mama, mama bangsa cicing, boy. Aduh, kurang apa iso cing melengah. Aduh, kénkén kéto mama dia. Mentuné papa jemput mama di jalan. Oh, pantes. Oh, mama lagi ke salon. Ngapain? Oh, kimbrat. Ah! Ci mau peling misi nangké. Ane mama. Krimbat. Bungut ini kimrat. Oh, maaf, nake mama. Mentuni papa jemput tuh. Mama lagi ke salon. Berarti mama dan papa kan ke Nusa Dua tuh. Nusa Dua kan? Simpang siur tuh. Miskomunikasi. Aduh, aduh, mama. Tenang dong, antosang papa, Bin. Silakan mama maem. Heeh, tuh bé pindang betén keke bé amah. Jelema sing nawang lek, Cik. Ada mamak ama bé pindang. Ya, sesederhana aja. Apa bilang cang kéto ama? Eh, maaf, bukan mama, Bin. Nggih. Aduh, mandén malu sirep, mah. Sekondén mama sirep. Lah, bancané di ajeng Betara Hyang Guru bacarang malu nama lah. Asal ampun mabacar, kalian ampun bubuk. Nggih. Truk, kemudian cing anu banten peteng-peteng kan mabayu. Sing. Kan mabayu cing peteng-peteng. Do orang, oh. Anu banten nggih. Mampura, semeton, Denpasar. Hah? Nén sur ngigel dini. Oh, inggih. Nén, jam 1, Hah? Ngembus pengleakan. Magenep jemak kayaknya. Tenang aja nggih, Mbak, nggih. Niki ampunang guguna, mah. Blok, nggih. Nggih, asal ampun mabacar kalian ampun sirep, nggih, selamat mimpi, mah. Nggih, jangan segaskan. Mohon doa restunya, gitu. Doa restu. Cicing, Ibu. Nggih, selamat mimpi, mah. Tunggu kedatangan papa, mah. Salam cup, mah. Oh, nak ngajak urang, ah. Lemo sing nawang lek sing bisa nyikutang ibu, ci jak cang kan parekan. Benar, nih. Ngiring Ida Déwa Agung melang, ada parekan ngaba api. Iya, nya nak kontek, oh, lebih cepat. Kontek bedak ya penakin langsung gitu, oh, caranya. Ada apa nih, kok? Apa ada kenika, makanya jadi nak menyambut Tumpek Landep, ada pameran logam dan besi nih, ada keris. Itu lah kan nedunin. Itu lah kan nedunin. Oke, itu. Tuh. Tunak, tunak. Mamedang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Titiang parekan dulu sampun siaga niki durus. Durus, medal Ratu. Terus, terus. Dengan nas ini. Ada nas kan ini. Ais. Hai kau Kebo Marcuit, di mana kencana ungu? Hai kau Patih Legener, aku bukan Kebo Marcuit. Kamu siapa? Damarulan. Ada Damarulan kakah cerdongkang. Hai kau Petruk. Ah! Petruk, APP, Atruk, Petruk. Hai kau APP, Atruk. Nah, gitu, Bu. Petruk niki parekan duwe nu Petruk. Truk. Cai patuh beling si menep. Sing jaban beling. Nggih. Cang lek ken penonton. Adi lek ngiring Wagung, Ci. Adi ngiring, ngiring kan lek aden cange. Nah, nggih. Coba. Hah? Sing nepukin. Nggih. Dan nepukin cewek. Istri-istri di Denpasar. Cewek-cewek, istri-istri, lolo. Denpasar. Hah? Lolih, kulitné putih gading. Saja, bersih. Aduh, amat salah, putihné. Hah? Apa ngono susu pembersih itu? Banyak putih. Banyak putih. Citra White. Citra White. Putihnya. Ya, né Déwa Agung sing Citra White. Kenapa kon? Citra Black ngono. Tadi gitu. Kulitnya badeng klau kelidungan. Déwa Agung pantang terus dikanggo selem, lulur nggih. Ah, apa dia? Lulur. Nggih, lulurnya mereknya Sekar Jagat putihnya. Oh, lulur Sekar Jagat. Udah, niku nyak putih. Putih. Nggih, niku nggih. Cang nganggo lulur. Oh, ampun nganggen. Ngapa? Oh, tapi merek nih. Rejang Dewa. Wah. Adi Rejang Dewa. Nak cang lo merek Sekar Jagat. Apa lulurnya? Sekar Jagat. Sekar Jagat. Nih. Rejang Dewa. Rejang Dewa. Cang nganggo lulur. Apa dah? Rejang renteng. Bagian makejang cang nganggo lulur. Lah, adi Déwa Agung niki acara resmi, rame nak mabalih atu dados raja, ujang raja pesu ngon kaos kaki selem. Saru ajak anu ini. Di belakang, di belakang. Ajak ke karpet. Buka, tapi mesti kilang-kilang. Keng kaos kaki. Oh, menika napi nih? Ngae, ngae, den, jai. Sing ngaji kulit batis, eh. Oh, kulit batis, eh. Kadang cang kaos kaki. Yan cai manyelekang timpal mereren mamantet, cai. Nah, cang merasa ke di ban selem. Aduh, lu selem. Cai putih awak cai né. Putih. Pétruk putih. Putih. Dadi ci raja. Cang tampil mai utusan. Uli perindustrian, cang dadi raja. Dadi raja. Kamen mapadra. Maprada. Apa yang kamen maprada, ujang saput langsé balen dangin aku. Kayak langsé balen dangin. Mending kenapa ini kok? Sing not ciné. Api? Langsé piasan. Cing lah doa agung itu. Nah, bangga ci, cang merasa ke di ban selem. Jati mulu selem dong tiang baru putih jak Pétruk. Nah, di Pétruk putih. Putih. Di Blauk putih. Pula putih. Dija ci mamarekan? Si atuné ampun. Oh, si raja selemé. Cang matakon ke cai. Napi? Cai saja putih awak ciné. Nggih. Cang merasa ke di ban selem. Ya. Kén saktiané putih kéné selem? Saktiané putih, putih nika suci, putih nika bersih, saktiané putih. Oh, né putih sakti. Oh, jelas sakti putih. Besekan tuh. Sekan. Sing cang sing ngungku, nu saktiané selem-selem kéné. Adi atuh bani orang selem sakti. Cai nangé bukti. Napi? Yén siap selem, nyidang aja nang tala putih. Yén siap putih, nyidang aja nang tala selem. Amayan. Tumbén nepukin raja mara pesu ngitong tala siap. Bas saja mara pesu kulit cangé amah cai. Patuh cai. Cai mamarekan sik raja selemé. Pang tawang ci. Ngudiang gaén ciné ngamah kén medem, ngamah medem, ngamah medem. Oi. Aduh, marekan sing ngudiang-ngudiang. Aduh. Yén kucit uwin cang uling cenik gedé adep dadi céléng ngelah cang pis. Yén ci uling cenik uwin cang gedé amoné nyén cai meli? Nyén ada meli Pétruk. Kalingan meli pekidiang sakadenya. Patuh kalingan cai bungut traktor. Bos saja, Pak. Angken nakang ibané. Sut ngamah, ada raja ngumain piring ciné ngamah. Cik, lu bener, Cik. Ci ajak cang parekan, ci senuna sengamah ngumbah piring, ujang sing ngumbah piring. Nyén pelih? Cai. Cang pelih. Oh. Unduké tawang cai. Engkén, engkén unduké? Cang makan né. Makan. Begitu aja lah. Lu Agung. Hah? Ngamah kan cai. Megai. Harus cang kerja. Ada perintah megai. Nyampat. Begitu? Begitu, sun nyampat. Kan melimpatan. Hah? Kan ngumbah piringé. Besing ada. Ini ngumbah? Wayan ngumbah. Wayan, Wayan. Wayan jaluk. Wayan, Wayan. Wih. Raja Wayan aja. Kadung. Cai dai matolihan. Tolih tangkah cang to. Tadi bisa babak ini nih, Babak cang aliang ci mamahan menék nyuh cang. Nang pupa menék nyuh. Ada raja menék nyuh. Kejar raja né sugih. Cai mah kadung. Patuh, oh kéné. Amen met ci mamarekan cik raja selemé mekati. Nah. Mekat cang sing ngubuin cai ke kéné. Hah? Yén sing ci nyak mekat, cang ka mekat. Ah, ten, ten. Bagong, tiang nak ngiring Bagong. Ah, do ci ngomong, Den. Sakaning subakti ring genah Bagong. Bagong, magenep orang ci subakti. Nah. Ngambul raja né. Raja ci. Dadi raja. Nyén? Cai. Cang. Cang sing bisa menék nyuh. Woi. Cinir ben siapang bungut nemu beler. Kangen, kangen, kangen. Beler siapa bungut itu? Cang api jelék dadi raja kondén taén nyakitin banyak tawang. Sejaba cai-cai nyakitin cang tawang. Kadén aluh nak dadi raja. Jangan gedé. Yang gedé. Cara kuluk kudané di satu. Bebadeng rambutnya. Aduh. Lemah bener sih, Bro. Adi ketang nas raja nih. Lemah Nas, nas. Tawang ngomong jelema. Ada nas raja. Oh, yang raja tuh nanti orang. Sing dadi ngorang nas, alusang bedik. Napi alus nasé? Tengah. Ah. Tekaan, Bro, tekaan. Bang, tekaan. Aduh, menang, Bro. Iya. Sudah mau galak sih. Waduh, menang nih, aduh, patung ngrenyit-ngrenyit. Menang, menang. Durus mabaosan. Sing ina ngomong. Aduh, kénten. Kebet-kebet tuh. Bos majepit mau beler sih. Aduh, raja majepit kéto nama. Pak kadang ci jepit likah ya. Kuningan gedé. Sekar yang gitu. Sekar. Tumbén, tumbén nebeken raja, udangné mawilék, kulitné mau. Kenapa orang? Bating dia jebok nih. Iya, iya. Cai, cai dadi raja. Dadi jangan ada nuning. Aduh, aduh. Gara-gara mau bating, cai, bating nangis. Punapi? Ngoyong-ngoyong. Punapi? Gua patin arit mau palu nih. Tangi, tangi, dan mrika kena. Boleh ngejang, lo, ngengken, lo. Bagong, Bagong, mriki, Du. Ring dija numbas keris, diki numbas. Duh, ngawag. Men, ija boleh. Panjenengan puri. Oh, uling pidan iki? Uling pidan. Oh, pidan. Pidan nak unte mangke terus selem gini. Oh, kulit adune ngamain. Ah. Melang, melang. Pétruk sing bisa tekekan. Sing tawang, becikang, becikang. Nah, inggih, nah, inggih. Nah, inggih. Inggih. Mamitang lugra titiang. Durus, terus ya. Engkén niku. Lah, itu bangkai. Nah, ini sebenar. Wah. Cai dapat liwatan, cai. Tumben, tumben ada keris tembus. Ampura tuh. Ampura pamit lugra di ampura. Sila malih ngiringang ampunang gedé-gedé duka kénten. Bah, yén sing ada cai murnang kayun gelah. Patut. Yén orén mekad, nyén orén nyemak gaéné. Nggih. Kéwala kéné Pétruk, kita masih blau. Titiang. Mapan karya mautama jani gelah dini di Pemerajan Agung, ané sing ada lén nyanggra Tumpek Landepé. Oh, kénten. Pang tawang ci. Petamian Ida Anak Lingsir sing dadi ngesabang. Kan ada sing sabang. Senjananing senjata ané madan landep, ané madan lanying, cara aji besi patut katuran puja wali pabersihan. Oh, kénten. Terus sandang baosang punika. Jani patut gelah nyaba kuta malu ngaksinin banyaké ané bakal ngaturang bakti. Puniki benar. Pang ten kasép tuh urusan aduh mamarga banyak. Ah, ya, cai aja ngado nyan tamiu. Sanggra, sang ngiring Ida. Nah. Ini kan carane. Sangtosang. Ci jani kemu nyelehin cang ngiring Dwagung gitu. Oke, itu tadi. Nah. Cang kan nyelah anu. Nah, nah. Ayo. Ngos, anu, cang, cang. Nah. Ngos, sarasé. Koordinasi, nah. Banyak-banyaké, banyak-banyaké. Alon-alon tiang kesiap. Bah, baru ke di Bandung, kesiap-kesiap. Itu malih-malih tiang ngiring. Tapi majalan. Dia majalan. Engké. Tukad Bandung majalan. Oh, tukad nih. Kemu jalan sekelap nas. Lungan lipatan, nah. Dia melipatan banyak apa nyantos. Oh, nah, nah, ci, balik. Kecos. Nah. Aduh, sarang kecos nih. Nah. Siap dalem. Hei, hei, gong, gong. Gong, gong. Bagong mriki. Kecos alon-alon, belik-belik. Ah. Alon-alon. Ini Bagong beler. Beler aja. Mundur dalem tukad ujang majalan. Cai mana lo mau beler? Nggih. Dija ada tukad. Dija ada nang ikan tukadé. Cang, ketang cicang, pragina tablet sepur ya, sedang. Ceritané kéto. Mbok, engkén lo. Eh, lo. Nah. Masih banyak-banyak. Eh, melang, nah, tunggu dia ketuan kamané. Mus, mus kamané lo, mus kamané lo. Mus. Kamané mus. Benar. Ah, takut. Aduh. Sangetan ngincingan ya, sangetan. Bener. Oh, engkén lo. Dija jang penyaplokan nyonyoané, Mbok? Eh, tuh, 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 gantung, gantung. Mus, mus, nah, mus, nah. Gantung, oh. Ah. Aduh, benar. Apa nih? Ah, saya mani ngorang. Alih nih, alih nih, alih. Alih. Mbok. sala énggalin pesuun manus kéné, aduh, pipih mau plek-plekan kéné. Wéh, né telanan lo, ha? Ah, aja sak nyaluk telana. Nah, nah, jadi nyaluk telana lu deh. Pak Mandus nyaluk telana. Nah, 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 kéto né, nah, malu, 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 malu. Aduh, saja. Kéweh saja nak bokor sekala, bo. Énggalin lo. Eh, apa kan pelaib, eh? Iya. Bakat melaib. Ada buta kala melaib, melaib. Bisa. Ini buta kala. Itu. Lo, baik lo. Lo, lo. Ai, ai, ai. Amah nyan, ai. Eh. Aduh, aduh, cara lemah ulinan majalan. Lanang cangé cenikan. Ayo gini gitu. Boleh nyaluk sana, nyi ngapa lanang cangé? Bertukar, aduh, aduh, nah, banyak maklepet. Banyak maklepet, karetnya. Aduh, aduh. Kéngkén. Légés sana nih. Meli kangkung anggon jukut. Artiné? Ada bangkung sing misi ikut. Eh, sombong dirimu, nanya ada bangkung. Nah, nah. Oh, oh, tawang, tawang. Anak sing bangkung ya? Kenapa? Ada cewek rayu. Halo, cantik. Hai. Ané-ané baju putih né. Oh, né gedéan celana. Ané né kan celana. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, senyummu manis sekali. Eh, iya, naik takoné. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawan. Tuh, naik kéto ngerayu pacar iya, nah. Halo, cantik. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Loh, kok tahu sih? Bisa menghilangkan haus dalam diriku. Nah. Iya, iya. Eh, beli. Yang lain kami beli. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang air minum ya? Kok tahu, beli? Aduh, tubuhmu kayak galon. Beli salak di jalané, taring kelabang masibak-sibak. Artiné? Beli galak di jalané, yén bancang kijap-kijap. Eh, ke jero. Udah. Ayo, Pong. Udah. Ajak ke jero. Udah. Di jero jogan. Udah. Ngoyong ya, ngoyong ya. Eh. Ajum saja, wéh, ngoyong yan, ngoyong yan. Konén kenal. Ngoyong ya. Nyén ngajak ngomong. Nyén ngajak ngomong. Adiné anggut-anggut ngerti dong. Adiné nyén. Wayan. Wayan nyén. Ya sing nyawa apa? Kéngkén. Ongol. Ini masih kéto, konén masandal ba makenip. Kéngkén. Konén kenal ba genit. Coba nyén adané jak dua né pang sing ngawag. Oh iya, perkenalkan beli. Ya. Yang mau nyama jak dua. Mau nyama kandung. Iya. Oh, ini nyén. Nama saya tiada lain tiada bukan adalah Ayu Saraswati. Eh, artis sing ipi itu. Yes. Ayu Saraswati. Ya. Cang Ayu masih. Ayu nyén. Banyu Pinaruh. Oh, mau nyapa? Nyapa ya? Ayu Saraswati. Ayu. Banyu Pinaruh. Beli nyén. Titiang I Nyoman Sumeribek. Tiang I Ketut Tubak Lanap. Rainan. Rainan pokoknya. Aja. Nah, mun kita saling memaafkan ya. Nah, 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 nah. Sinampura, sinampura, niki gending anggén hiburan. Makedekan, makedekan, sambilang magendekan. Meli tanah, meli tanah, meliné di telu tengah. Somah, Nyanan banga ja di Duran. Tembok bata, tembok bata, tembok bata, warnane Asik. Yen makita, yen makita, sing atuh sing ada-ada. Tembok bata, tembok bata, tembok bata, tembok bata, umahé uwuh. Ah, artiné? Yan makita, yan makita, kanggoang gugug. Gugug. Jauh gugug, boten, ah. Ngaé-ngaé kan beli. Sebenarnya nak kebus gumi. Ah, jangan kebus, kebus, kebus. Gue yang duet mau kebus, kebusan. Kebus, kebus. Tapi kebus. Kebus, kebus. Guminé jani. Kebus cang mau kebus di situ. Mana? Tembok batako, tembok batako, satu biji 2000. Oh, apa, apa, apa? Pasti lo ngertiin ini. Lo ngerti. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2000. Artinya, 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 takon nih, takon, takon. Artinya apa tuh? Hah? Artinya? Apa ben artinya? Batako besik mula ji 2000. Takon ilang. Mara teko, pesen lah arti. Lek tuni nak, beli, oh, apa jadwal beli? Tuni nak gending-gending. Tegani ji batako 2000. Asalnya di mana? Jengoyong. Sekan pasti bisa. Aduh. Yang ada anak lu memperkosa ini. Beli, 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 beli ngoyong bucu berarti. Ayo lu. Beli, beli. Main. Beli. Pasti duak ning ngerayu, oh. Ah. Lén kayaknya uli-uli kelus kayaknya. Biasa. Diolah, diolah, sana ada tiang paksana nah. Nggih. Tiang mau pergi no tua. Begitu? Ini masyarakat coba uning. Hah? Ya nak sing juari. Ah. Olah. Ya, ya. Mantan tuh pecah-pecah awaknya kayaknya. Biasa, rong jam sing juari, nak ulang tuning. Ah, nah, coba, nah, coba, beli. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Dua, dua. Beli. Kén beli. Hai, hai. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Cie, cie, ai. 081 sekian, sekian, sekian. Tinggal pencet aja. Biasa. Sing juari. Biasa. Cum. Sing juari. Biasa. Sekarang, sekarang, ayo. Sing juari. Nah, bener sih, lemu bener sih. Adi depan umum, adi ngerosan bungut, nah, kan lemu bener. Uling kuning gending-gending ada sing kéto, ci mara teka ngerosan kéto maksud ci. Nyén pelih. Cai pelih lemu bener. Cai itu emosi orang nak tua pelih nah. Engké maksud ci. Ini penonton saksi nih. Nu idup, nu nyeneng. Nah, engkén. Yang pregina tua, dem, sing bisa makéné-kénéan, sing juari, ingetang munyin cangé. Begitu? Nu nalur, sing kéngkén, sing kéngkén. Wah, adi ngerosin pipiné. Kéngkénan terpaksa tuh. Sing ada bekelan ke dalam puri. Tinggal apa? Tinggal apa? Sing kéto, imo, apela cang. Ah, mau bungut cangé. Sabar, sabar. Nah, nah. Engkén. Pang ada bekelang ke dalam puri. Beh, pantes, bungut amah. Né mara bikas tua sing tawang tua nénénan. Pas. Nah. Kadén bejak demen, kadén jag balega né diman, ané amah bungut né busan. Nah, tahu ya? Nah. Lega, gelak-gelak, silap-silap, lekotok kan tua. Benyamsan tua sing bisa mapineh. Lega bayu. Demen kenehé maan ngamah bungut. Kéné nah. Pang sepalan menang di pukudan. Cang lah pipi kanan, pipi kiri. Nah. Biman cang. Nah. Pengen nambah. Kéngkén kipak-kipak. Sing nyak niman. Hah? Pang Nah, bener. Oh, sekan kena perkosa. Sangat bé. Yan mula mula bani, lalu ngencang. Nah, ngomong, lalu ngen. Ngaluh ririh, dua kandang, Bang. Aman. Aman, aku lalu sini melengang. Mama, kayak Bang. Ini lu bebangan kesempatan nggak masa aman. Lu melengah sih, Bang. Bang, lemah tua. Nggih. Makeneh, tawa. Ujang mesti makeneh, lalungin. Lalungin, cai, lalungin. Amat, Truk. Awake sing amat. Carikane cang, Bang. Ya, ya, ini masih cang kena dan jelema, tawa. Men ada sing amah, Ci. Ini ngaluh dua ngelirik. Nggih. Sing puas kanan kiri. Amun sing greget, ini lalungin. Sing lalungin. Neng, cang diajeng Ida Dane masyarakat. Orang tua malu berbuat demikian. Oh, karena rame. Nén sub ngigel. Yan, yan, dedanya no, yan. Bangke, yan. Wah, cang, jangan kena ketuan. Sing ya gitu, uling tuni raga ada loh, ada moni, nak gending-gending, terus ke dini jak niman. Nah, belagat, cang. Duh, nah, gitu. Mirip cang, cang, laksanan cang, eh. Pertemuan sarasekan mengeluarkan individu atau pendapat masing-masing, ada kelebihan, ada kekurangannya. Orang tua kalau memang kelebihannya kelewatan, tolong dimaafkan. Anda, anak muda, apa? Punya kekurangan. Saya, orang tua, memberikan Anda satu saran, tolong terima dengan lapang dada, kerjasama yang baik demi suksesnya program pemerintah Wali Kota Denpasar. Suksma saja tuh, Bi. Nah, nah, dunia ke depan, Bang. Sing gitu, Pak. Eh, Pak. Eh, kok, Pak? Tenang. Ini pengayah kajang makejang. Nggih. Mapan karyan gelai suwun nyancan, Pak. Patut. Patut taki-takiang yani apa ane kuangan bakal nyanggra waline di merajan. Oh, kenten. Benar. Mapan niki nak rainan Tumpek Landep sampun ampek tu. Benar. Wah, makin durusang makin icen di tiang tel bawa wacana mangda tiang natas uning tu. Maki parekan panyeroan sareng sami durus. Lan taki-takiang ragane ajak makejang. Nah. Deng sap kapining kawitan. Nah, oh, kenten. Benar. Kan rainan karena benar. Sap. Ah, makin Udah beli Ida Dane Pariama Samya. Singgih Ratu, Ida Dane Didiang Mangku sareng sami sane banget wangiang Didiang. Pamekas panglingsir, panglingsir duene sang angrajagang puniki jagat iriki ring Kota Denpasar. Patut. Amuniki Didiang aturan mangke. Wantah kadi asapunika atur ayah-ayah Didiang pinaka bondres Petruk CS. Kirang langkung gung ampura. Menawi wenten atur Didiang sane ten mengah ring sajeroning pikayun. Punika gumanti wantah anggen Didiang sesana ngibur Ida Dane sareng sami mangda prasida pakedek pakenyung ring sajeroning kayun. Menawi wenten iwang Didiang nunas geng rena sinampura. Sinabada Parama Santi. Puputang Didiang bebondresane puniki antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. La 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 la.